السلام عليكم. دابا غادي نبداو لابارتي الثانيه ديال الدرس ديال لامبو سور لي سوسيتي. الا كنتي باقي ما شفتيش الفيديو الاول كنصحك ترجع تفرج فيه عاد تجي تكمل. اللين ديال الفيديو الاول غادي تلقاوه في الديسكريبسيون. ندوزو دابا لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون الناس بزاف كيجيوهم صعاب في لو تريتمون فيسكال، حنا ان شاء الله يجيونا ساهلين. اول حاجه نبداو بها هي الرابيل على لي زيليمون امورتيسابل. أول حاجة عندنا هي les immobilisations en non-valeur. Alors الحاجة اللي خصنا نعرفو les immobilisations en non-valeur هما بأنهم amortissables selon un taux constant sur 5 ans et sans prorata temporis. Alors l'amortissement ديال les immobilisations en non-valeur كنطبقوه على 5 سنين و sans prorata temporis. Le terrain est non amortissable. Alors terrain ما كنامورتيوهش. Les constructions sont amortissables selon le prix de revient, à l'exclusion des prix de terrain. C'est-à-dire que construction, la partie construction il est amortissable. Le terrain il n'est pas amortissable. Toutefois, non amortissables les bâtiments achetés dans le but de leur revente. Il a كانت عندنا شي construction حنا باغيين نبيعوها شريناها باش نعاودو نبيعوها ما كنديروش ليها l'amortissement. آخر حاجة هي بأنه tous les immobilisations peuvent être amorties selon le système dégressif, à l'exception des immobilisations d'occasion d'immeubles et de voitures. C'est-à-dire بأنه كاع les immobilisations نقدروا نابليكيو عليهم l'amortissement dégressif. إلا les immobilisations d'occasion إلا شرينا شي حاجة d'occasion قديمة ولا les immeubles ne sont pas amortissables en dégressif et les voitures de tourisme. Les voitures de tourisme هما ديك les voitures اللي كيستعملوهم الناس العاديين. Alors ندوزو les conditions de déductibilité ديال l'amortissement. Alors pour que l'amortissement soit déductible اشنو خص يكون؟ Le bien à amortir doit appartenir à la société. شنو كتعني appartenir à la société؟ هي بأنه هاد l'immobilisation خاص تكون ديال الشركة. Alors إلا كنا لا سوسيتي كانت كارية ولا كانت مثلا واخدة اون كريدي باي ايموبيليزاسيون هاد لا ماشين ولا هاد ليموبيليزاسيون ماشي ديال لا سوسيتي هي غير كارياها الوغ ما عنديش حق نامورتيها. الحاجة الثانية هي بأنه l'amortissement doit correspondre à la dépréciation effective. شنو هي doit correspondre à l'amortissement effectif؟ هي بأنه هاد الحاجة هادي اللي باغي نامورتيها لو طو دامورتيسمون خاصو يكون كيغوفليتي لينا لا ديبريسياسيون ريال. نعطيكم اكزومبل. حنا مثلا كنقولوا بانه نورمالمون بيسي كيدوز لينا 4 سنين وكيخسر. الوغ لو طو دامورتيسمون اللي كنابليكيه هو لامورتيسمون على 4 سنين سيتادير 25%. كنقولوا بانه الدار كتكون مزيانه كتبقى مزيانه مده ديال 30 عام الوغ كنامورتيو على 30 عام. الوغ هادشي لا بارتي الثانيه كتقول لنا بانه doit être pratiqué selon le taux les taux usuels. هاد لي طو usuels هما بانه لادمينستراسيون فيسكال شافت بالنسبه للاغلبيه ديال لي زيموبيليزاسيون وقالت شنو هما عدد السنوات اللي كنقدروا نستعملوا فيهم حنا هاد لي زيموبيليزاسيون وحطاتهم في واحد النوت سيركولير اللي هي النوت سيركولير 717. هاد لي طابلو هادو الا بغيتو تشوفوهم بغيتو تعرفوهم هاد لي طو تقدروا تدخلوا السيت ديالنا تلقاوهم اكسبليكين في لا بارتي كور. الوغ الحاجه الاخرى هي بانه l'amortissement doit avoir été régulièrement constaté en comptabilité. c'est-à-dire بانه l'amortissement ديال العام خاصو يكون كونطابيليزي في داك العام. c'est-à-dire الا نسيتي ما كونطابيليزيتيش مثلا العام l'amortissement ديال العام اللي فات ما عندكش حق تكون ريكوبيري l'amortissement هاد العام. c'est-à-dire ما عندكش حق تكونطابيليزي l'amortissement ديال العام اللي فات في هاد العام. عندنا واحد لو كا بارتيكولير اللي هو لو كا ديال لي فواتور دو توريزم. مال هاد لي فواتور دو توريزم كيقول لك بانه لو طو d'amortissement du coût d'acquisition des véhicules de tourisme ne peut être inférieur à 20% par an. c'est-à-dire بانه هاد les voitures de tourisme sont amortissables على 5 ans et ne peut être supérieur à 300 000 dirhams. يعني بانه الا شريتي شي voiture de tourisme la valeur ديال الشراء ما خصهاش تكون فايته 300,000 درهم. اذا عندنا اون ليميت ديال لا فالور دو توريزم فالور ديال لا فواتور دو توريزم اللي هي 300,000 درهم بار فييكول. هاد 300,000 سي تي تي سي سوا
60,000 في العام، حنا قلنا بأن الطوموبيلة ساوية 30 مليون في العام هي 300,000، لا باردون، الطوموبيلة ساوية 300,000 امورتيسابل على 5 سنين، ها هي 300,000 مقسومة على 5 سوا 60,000 هي 300,000 مقسومة على 5. ألوغ 60,000 في العام هو l'amortissement déductible في كل عام 60,000. De même pour les véhicules utilisés par les entreprises dans le cadre d'un contrat de crédit bail ou de location. C'est-à-dire بأنه إلا كريت وإلا خديت اون كريدي باي واحد الفواتور دو توريزم ولا فالور ديالها supérieure ل 300,000 لا بارتي relative لامورتيسمون اللي كاينه في هاد اللويي ولا اللي كاين في هاد الكريدي باي supérieur à 60,000 في العام il n'est pas déductible. Toutefois, la limitation de cette déduction ne s'applique pas dans le cas de location pour une période n'excédant pas 3 mois non renouvelable. شنو كتعني هذه؟ كتعني بأنه إلا كريت واحد الطوموبيل اللي ساوية أكثر من 30,000 أكثر من 30 مليون المدة قل من عام ياك إلى ديديكتيبل باردون قل من 3 شهور إلى ديديكتيبل. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. السوسيتي كانت باغا تستقبل واحد الرئيس باغ اكزومبل، عجينة السوسيتي مشات كرات واحد الليموزين مدة ديال سيمانة، حنا عارفين بأن لا فالور ديال الليموزين إلي سوبيريور à 30 مليون. ألوغ بويسكو لا سوسيتي كراتها مدة ديال سيمانة اللي هي قل من 3 شهور peu importe le montant ديال الفييكول إلي ديديكتيبل. Alors, نشوفوا les exemples. Alors, la société a acquis ou location, c'est-à-dire بأنه سوا يقولوا لكم شرات la société ولا il a loué une voiture de tourisme pour une valeur de 400,000 TTC et a constaté l'amortissement sur 5 ans soit 80,000. Alors, شدات la société 400,000 وقسمتها على 5 عطاتها 80,000 اللي كونطابيليزاتها. شنو قلنا؟ قلنا بأنه لا ليميت ديديكتيبل في العام هي 60,000 اللي هي 300,000 مقسومة على 5. Alors, la partie déductible هي 60,000 la partie à réintégrer هي 80,000 ناقص 60,000 سوا 20,000. L'exemple الثاني هو بأنه la société a acquis le M4N une machine pour une valeur de 480,000 TTC et a constaté l'amortissement sur 10 ans soit 48,000. Alors هنايا la société دارت جوج ديال الأخطاء. أول حاجة حنا عندنا une machine la machine elle est amortissable en hors taxe et non pas en TTC. الحاجة الثانية هي بأنه شداتها 480,000 قسمتها على 10 ياك sans prendre en considération le prorata temporis. Alors 480,000 مقسومة على 10 عطاتها 48,000. Alors الحاجة الأولى اللي خصنا نديرو هي بأنه إلى amortissable en hors taxe كنشدو 480,000 كنقسموها على 1.2 1.2 اللي هي 1 زائد لو طو ديال التيفيا تساوي 400,000. 400,000 هي الأوغ تاكس. لامورتيسمون ديديكتيبل هو 400,000 فوا 0.1 اللي هو 1 على 10 اللي هي لا دوغي دو في ديال لا ماشين فوا 9 على 12 اللي هي 9 شهور اللي بقات لينا في لاني ان مقسوم على 12 هي 30,000. لا بارتي ديديكتيبل هي 30,000 لا بارتي اغي انتيغري هي 48,000 ناقص 30,000 سوا 18,000. شوفوا اكزومبل اخر امورتيسمون انويل دون ماشين اي دو 40,000 واحد l'amortissement ديال واحد لا ماشين هو 40,000. La société a omis d'amortir la machine sur l'exercice précédent. De ce fait, elle a constaté en elle l'amortissement en double, soit 40,000 fois جوج. هاد الشركة هادي نسات ما كونستاتاتش l'amortissement ديال l'exercice précédent. alors شنو دارت؟ قالت غادي نكونطابيليزي هاد العام l'amortissement en double. يعني 40,000 ديال العام مضروبة في جوج هي 80,000. alors عندنا 40,000 ديال العام إلى ديديكتيبل 40,000 ديال العام اللي فات elle n'est pas déductible. C'est à réintégrer. La société a engagé le 1,4N des frais d'établissement immobilisés. Les frais d'établissement, ce sont des immobilisations en non-valeur pour un montant de 250,000 dirhams, soit un amortissement comptabilisé de 250,000 صفر على جوج في 9 على 12 soit 37,500. Alors شنو قلنا؟ قلنا بأنه les immobilisations en non-valeur sont amortissables sur 5 ans. داكشي اللي دارت لا سوسيتي ضربات في 0.2 soit 5 ans. Mais قلنا عاوتاني بأنه ils sont amortissables sans prorata temporis. Alors j'ai pas le droit de constater 9 على 12. يعني شنو خصني ندير؟ l'amortissement déductible هو 250,000 fois 0.2 soit 50,000. Alors la société شنو خصها دير؟
خاصها تكونستاتي اون بلوس لامورتيسمون ديال لا ديفيرونس 50000 ناقص 37000. مي شنو قلنا بانه parmi les conditions de déductibilité ديال l'amortissement هو بانه خاصها تكون بانه l'amortissement doit être comptabilisé يعني la charge doit être comptabilisée. هنا la charge n'a pas été comptabilisée, elle a été comptabilisée pour un montant ديال 37000 et non pas 50000. alors l'administration fiscale ما غاديش تجي وتقول لك راه خاصك تكونستاتي اون شارج دو بلوس. حيت لادمينستراسيون فيسكال باغا اوغمونتي او ماكسيموم لو ريزولتا، ما باغاش تدخل دي شارج باش تهبط من الريزولتا. سوف كو حنا كنقراو دي كا تيوريك اللي هما في لي زيكزارسيس. اشنو خصك دير؟ كتقول بانه افيكتيفمون جو دوا كونستاتي لا ديفيرونس، سيتادير بانني كنكونستاتي اون ديديكسيون بلا ديفيرونس ديال 12500 اللي هي 50000 ناقص 37500. ندوزو ليتاب سويفونت اللي هي لي دوتاسيون او بروفيزيون. Alors, les dotations aux provisions. Ce n'est pas provision. Provision, c'est une charge théorique. La charge, elle n'est pas justifiée par un décaissement de l'argent. La charge, elle a un risque probable de constater la provision. Alors, condition de déductibilité de la dotation provision. Il y a faire face soit à une charge non encore réalisée. Alors, la provision peut être constatée pour une charge qui n'est pas encore réalisée. Il est qu'à réaliser, c'est plus une provision, c'est une charge réelle. Les provisions déductibles doivent tenir compte des charges elles-mêmes déductibles. الحاجة الثانية هي بأنني هاد البروفيزيون باش تكون ديدكتيبل خاص لا شارج اللي حنايا دايرين عليها هاد البروفيزيون تكون ديدكتيبل. يعني مثلا إلا بقيتو عاقلين إلا درنا بروفيزيون على امبو sur les sociétés, l'impôt sur les sociétés, elle n'est pas déductible. La provision sur impôt à les sociétés, elle n'est pas déductible. Provision pour taxe professionnelle, la taxe professionnelle, elle est déductible. La provision, elle est déductible. Alors, هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هو بأنه les charges et les pertes doivent être nettement précises quant à leur nature et doivent permettre une évaluation approximative de leur montant. يعني بأنه مثلا أنا جاني كونترول فيسكال وبغيت نكونستاتي اون بروفيزيون، ما نجيش ونقول أغبط يعني بلا ما ندير حسابات بلا ما نفكر بلا حتى شي حاجة، نجي نقول أنا جو في كونستاتي اون بروفيزيون بواحد 10 المليون ديال الدرهم. هاد المونطون هذا درتو دون مانيير الياتوار فورفيتير. الوغ لو تكست دو لوا كيقول لك بأنه اي بروفيزيون تكونستاتات خاص تكون عندها اون باز دو كالكول، يعني تكالكولات ولا elle a été déterminée d'une manière précise sinon elle n'est pas déductible. الحاجه الثانيه الحاجه اللي قريناها هنايا هي بانه نيتمون بريسيزي، يعني بانك ما خصك تجي تقول لي واحد الحاجه جلوبال. يعني مثلا تقول لي بروفيزيون ديال لي كليون، خاصك تقول لي شكون هو الكليون وشحال المونطون. صافي. الحاجه الاخرى ديال لا كونديسيون ديدكتيبيليتي ديال لي بروفيزيون هو بانه لا ديدكتيبيليتي ديال لا بروفيزيون بور كريونس douteuse est conditionnée par l'introduction d'un recours judiciaire dans un délai de 12 mois suivant celui de sa constatation. يعني شنو كنقولوا هنايا؟ كنقولوا بانه الا كونستاتيت واحد البروفيزيون على واحد لا كريونس، اشنو خصني ندير؟ هاد لا كريونس هذا شاك انا في انه السيد ما غاديش يخلصني، خصني نمشي ندعيه في المحكمه. Alors, pour que la provision soit déductible, il faut entamer une action en justice envers Hatsid dans les 12 mois qui suivent la date fin constatée la provision. Nous avons des exemples. Alors, provision pour dépréciation de la valeur d'une machine. Alors, ce n'est pas une charge déductible, la dépréciation de la machine est constatée par l'amortissement et non pas la provision. مثلا حنا فاش كتكون عندنا une machine وكنبغيو نكونستاتيو la dépréciation ديالها كنكونستاتيوها à travers l'amortissement. La provision كنكونستاتيوها pour les éléments non amortissables. L'exemple الثاني. Provision pour dépréciation de la valeur d'un terrain. Alors, le terrain, il n'est pas amortissable. Alors, عندي الحق نكونستاتي عليه une provision. نشوفوا exemple من بعد provision globale pour dépréciation des créances. Alors هنايا شنو قلنا بانه provision elle doit être précise، يعني ما خصهاش تكون global. والحاجه الثانيه هي بانه خص تكون عندي action en justice.
La déductibilité de la provision pour dépréciation des créances est conditionnée par l'introduction d'une action en justice dans les 12 mois qui suivent la date de leur constatation et que la provision soit individualisée. Une provision pour chaque client. يعني ما خصهاش تكون عندنا une provision globale. Alors, l'exemple suivant هو بأنه une provision pour IS ou pour pénalité fiscale. Alors, l'IS ou pénalité fiscale sont des charges non déductibles. De ce fait, la provision correspondante n'est pas déductible. Nous la partie suivante, il y a intérêt des comptes courants d'associés. L'intérêt des comptes courants d'associés. Alors, la société, فاش كتكون محتاجة الفلوس تقدر تمشي تسلف من عند البنكة ياك ولا تقدر تمشي عند لي زاسوسيي ديال لا سوسيتي وتقول لهم واش ممكن تسلفوني الفلوس. الوغ فاش كيسلفوها الفلوس كنكونطابيليزيوها في ان كونت اللي كيتسمى لو كونت كورون داسوسيي يعني الكونت ديال لي زاسوسيي. اشنو عندنا une condition pour que les intérêts soient déductibles. Une condition شنو هي بأنه sont déductibles à condition que le capital social soit entièrement libéré. نشرح لكم هذه ديال le capital social soit entièrement libéré. دابا le capital ديال la société شكون اللي شاد le capital هما les associés. Alors إلا كان le capital social n'est pas entièrement libéré يعني بأنني أنا مازال كنتسال les actionnaires. ما يمكنش انا مازال كنتسال لي زاكسيونير وغنقول لي زاكسيونير يسلفوني يعطيوني بعدا داكشي اللي كنتسالهم عاد نشوف نسلف من عندهم. الوغ الا كان لو كابيتال il n'est pas totalement libéré les intérêts ديال الكونت كورون il n'est pas déductible directement. اجي دابا الا كان لو كابيتال سوسيال il est entièrement libéré عندنا دو ليميتاسيون c'est-à-dire بانه une limite هي ديال لي زانتيغي اللي كنخلصوهم اللي غتكون déductible. أي حاجة فوق هاد la limite elle n'est pas déductible. La condition هي بأنه le montant total des sommes portant des intérêts déductibles ne peut excéder le montant du capital social. يعني شنو؟ يعني بأنه المونطون اللي تسلفنا حنايا من عند هاد السيد ما خصوش يكون كبر من المونطون اللي كاين ديال الكابيتال ديال هاد السيد. يعني السيد داخل معنا في الكابيتال ب 10000 درهم ما يمكنش لينا نتسلفوا من عنده أكثر من 10000 درهم. يعني وعنده في الكابيتال 10000 نقدر نزيد نتسلف من عنده 10000 اخرى مي ما نقدرش نزيد نتسلف من عنده اكثر. الا تسلفت من عنده اكثر كناخذ لا ليميت هي لا باغ ديال اللي عنده في الكابيتال سي لو ماكسيموم. الكونديسيون الثانيه c'est que le taux des intérêts déductibles ne peut être supérieur au taux fixé annuellement par arrêté du ministère chargé des finances. Alors le taux d'intérêt يعني داك لو طو اللي كنستعملو pour calculer les intérêts خاصو يكون هو واحد لو طو اللي فيكسي في لو مارشي. ما يمكنش ليا انا ناخذ واحد لو طو فورفيتير يعني مثلا سي اون ليميت. يعني مثلا لو طو اللي فيكسي في لو مارشي هو 4%. ما يمكنش ليا انا باغي نتهلا في لي زاكسيونير ديالي نعطيهم ان طو ديال 10%. لا ليميت هي 4%. ممكن بانني نعطيهم اقل ما ممكنش بانني نعطيهم اكثر. نشوفوا des exemples. Alors le capital social partiellement libéré. Le capital social ديال واحد la société il est partiellement libéré. Intérêt du compte courant comptabilisé calculé selon le taux admis fiscalement de 50000. Alors شنو قلنا le capital social n'est pas entièrement libéré directement le montant à réintégrer هو 50000. le montant كامل ديال les intérêts كنريانتيغري. Alors l'exemple الثاني هو capital social entièrement libéré. Alors la condition elle est respectée ici. Le compte courant فيه 100000. Le taux imposé par l'associé هو 5% soit 5000 يعني بأنه le taux اللي أبليكيناه هو 5%. Le taux admis fiscalement هو 2%. Alors le capital social est entièrement libéré, la condition elle est vérifiée. La limite déductible هي 60000. علاش؟ لأنه le capital عندنا غير 60 ما عندناش 100000. 60000 fois 2% اللي هو taux admis fiscalement هي 1200. Alors le montant à réintégrer هي 5000 ناقص 1200 يعني réintégrer 3800. 1200 اللي هي la limite. Alors نشوفوا les autres charges financières. هاني جمعت لكم هنا quelques charges financières. عندنا intérêts et agios bancaires. Alors كاع les intérêts ou les agios ديال البنكة ils sont déductibles les charges. Alors les pertes de change شنو هما les pertes de change فاش كنشري انايا شي حاجه من l'extérieur du Maroc ياك كنشري بان كور دو شونج
c'est-à-dire مثلا كيكون اورو كيساوي 10 دراهم. الوغ انا فاش شريت كانوا لو كور دو شونج هو اورو كيساوي 10 دراهم، فاش جيت بغيت نخلص لو فورنيسور كنلقى بانه لو طو طلع، c'est-à-dire بانني خصني نخلص كثر. هاد لا ديفيرونس correspond à une perte de change qui est déductible fiscalement. Alors, les écarts de conversion actifs. Les écarts de conversion actifs, les écarts de conversion actifs, c'est juste une constatation d'une perte de change. La perte de change, ce n'est pas une perte réalisée. Je le fournisseur, mais le 31/12, j'ai constaté que le taux là. Alors, je constate un écart de conversion actif. L'écart de conversion actif, c'est un élément qui est comptabilisé, fait le bilan. Mais qui est comptabilisé, je fais les charges. Par contre, il est provisionné, c'est-à-dire on constate une provision liée, la provision elle est déductible. يعني فاش كيكون عندنا écart de conversion actif, il est déductible. C'est pas هو اللي déductible, mais la provision اللي هي اللي déductible. من بعد عندنا les dividendes, produits de participation. Alors les dividendes c'est pas une charge déductible, علاش؟ لأنه هاد لي ديفيدوند حنا فاش كنبغيو نخلصوهم كنديروا عليهم ان بريليفمون روتوني على سورس ديال 15%، سيتادير بانني انا في لو مومون اللي كنبغي نخلص انا لي ديفيدوند كنقطع 15% روتوني على سورس كنخلصها للدوله. ما يمكنش ليا انا خلصت 15% ونعاود ندخلها هنايا في لي شارج، ياك؟ علاش؟ لانه لو طو ديال 15% الى ليباراتوار، كتخلص عليها وصافي كتنساها، كتحيدها من كاع لي باز. C'est un produit de participation, alors c'est une charge non déductible. هنا عندي بوني دو ليكيداسيون. بوني دو ليكيداسيون شنو هو؟ هو بانه لا سوسيتي فاش كتكون اون ليكيداسيون، ياك؟ كنشد انا هذاك لي فالور هذوك لي مونطون باش بعت داكشي اللي كان باقي شيط عندي في لا سوسيتي، c'est-à-dire بانه لا سوسيتي ديكلارات فايت ولا شي حاجه بحال هكا، بعت داكشي اللي كان باقي عندي في لا سوسيتي. هاد لو بوني دو ليكيداسيون il n'est pas déductible. علاش؟ لانه كتعتبر اون بارتي دو كابيتال. متفقين؟ الوغ هنايا عندنا لي موان فاليو. لي موان فاليو حتى هما شريت بيسي لا فالور الفانا ديالو دابا هو 10 بعتو ب6، سيتادير خسرت 4. هاد الربعه اللي خسرتها سي اون شارج ديدكتيبل. لي زار فيرسي ابوندوني. شنو هما لي زار؟ هو انا بعض المرات مثلا كنمشي كنكري باغي نكري واحد الدار، كيقول لي مول الدار انا باش عرفتك راك عندي تكريم عندي، كنقول ليه راه عطيتك الكلمه، كيقول لي لا تعطيني واحد الحاجه كتسمى العربون. هاد العربون ما كيطردش، ياك؟ الوغ العربون هو لي زار. هاد لي زار فاش كنعطيهم للسيد، ياك؟ سي اون شارج، سي با اون شارج، سي اون بحال كنعطيها للسيد كنقول ليه ها هي، كتعتبر بحال افونس، ياك؟ باغ كونطخ فاش كنابوندونيها، يعني فاش كنعطيها للسيد وابخي كنقول ليه ما بقيتش باغي نكري من عندك، ما كيردش ليا داك العربون، كتولي ان شارج غيال. الوغ اون شارج غيال ديدكتيبل. paiement par espèce. Alors هنايا شنو هي هاد القضيه ديال paiement en espèce؟ الوغ لا سوسيتي في لي شارج ديالها كاينين بعض المرات elle est obligée بانها تخلص en espèce، sauf que l'état كتقول لك بانه l'État elle veut limiter l'utilisation de l'espèce في les paiements. يعني كتقول لك بانه l'espèce elle n'est pas retraçable، يعني ما يمكنش l'État تبعك شحال عندك انت د l'espèce، شحال خسرتي د l'espèce etc. باغ كونطخ مثلا فاش كيكون في شي حاجه خلصتيها باغ لا بنك ممكن تطلب غولفي بونكير وتتبع شحال خلصتي بالبنكه، شحال انكيتيتي بالبنكه. الوغ شنو حطات الدوله؟ لو تكست دو لوا تحط قال بانه ne sont pas déductibles du résultat fiscal que dans la limite de 5 000 dirhams par jour et par fournisseur, sans dépasser 50 000 dirhams par mois. يعني اي ديبونس، اي اشا شريتها، شي حاجه شريتها وخلصت عليها اكثر من 5000 درهم، هذيك لو سور بلوس اللي اكثر من 5000 درهم il n'est pas déductible. Les dépenses afférentes aux charges visées à l'article 10، يعني que ce soit les achats autres les achats، يعني شنو هما هاد الحوايج اللي الا خلصت بهم اكثر من 5000 درهم خاصني il n'est pas déductible le surplus. هما les achats، هما les autres charges externes، وهما les autres charges d'exploitation.
Alors, dans le règlement n'est pas justifié par chèque barré. يعني أي حاجة en général مخلصة en espèces les achats, les autres charges externes ou les autres charges d'exploitation غير 5000 les déductibles. De même, ne sont pas déductibles de résultats fiscaux les dotations aux amortissements relatifs aux immobilisations acquises dans les conditions visées à l'aligner ci-dessus. يعني إلا شريت شي immobilisation وخلصتها par espèce, l'amortissement de l'immobilisation il n'est pas déductible. Je vous des exemples. Alors, achat de marchandises pour un montant de 40,000 dirhams paiement par espèce. Alors, je le montant a été payé par caisse pour un montant supérieur à 5,000. Alors 5,000 elle est déductible ou la différence elle n'est pas déductible. 40,000 ناقص 5,000 هي 35,000 à réintégrer. Acquisition d'une machine pour un montant de 350,000 dirhams amortissable sur 10 ans, soit 35,000 dirhams. Le paiement a été effectué en espèces. شنو قلنا؟ قلنا بأنه إذا كانت شي immobilisation تخلصت par espèce, l'amortissement il n'est pas déductible. Le paiement a été effectué par caisse pour un montant supérieur à 5,000. De ce fait, l'amortissement de la machine n'est pas déductible. Le montant à réintégrer, ماشي la différence, ماشي 35 ناقص 5,000, mais 35 كاملة خاصها تغيانتيغرا. Alors, سالينا la partie ديال les réintégrations. دابا كندوزو la partie ديال les déductions fiscales. Alors, les déductions, شنو هما الحوايج اللي كنديرو ليهم déduction؟ هما les charges déductibles non comptabilisées par la société. الحاجة الثانية هما les produits non imposables. Alors, إلا كانت عندي شي charge وما comptabiliزاتهاش la société كندير ليها déduction, c'est-à-dire كنكونستاتيها في la partie déduction. واخا قلنا بأنه كاين un principe ديال باش تكون une charge déductible هي بأنها خاصها تكون comptabilisée parmi les charges. حنا دابا غير في لي كا théorique ديال l'étude alors كنقولوا بأنه كنديروا déduction les charges déductibles non comptabilisées par la société. الحاجة الثانية هو بأنه les produits non imposables اللي هو شي produit اللي comptabilisé par la société mais il n'est pas imposable ما خصناش ندخلوه في الريزولتا فيسكال. alors أول حاجة هما les ventes de biens non encore livrés. إلا بقيتو عاقلين في les achats هضرنا على les biens reçus réceptionnés. Alors d'abord les ventes كنهضروا على les ventes livrées. Alors l'effet générateur هو la livraison. إلا كنت أنا عطيت لو كليون ديالي لو برودوي ولا عطيتو لو سيرفيس il est déductible. إلا كنت باقي ما عطيتوش لو برودوي ولا لو سيرفيس واخا يكون خلصني c'est pas imposable. في les charges كنقولوا déductible, في les produits كنقولوا imposable. Alors نعطيو des exemples. Service rendu non encore encaissé à la fin de l'exercice. واش عطيت le client ديالي le service. إلا عطيت le client ديالي le service, le produit il est imposable. يعني ما سوقيش واش خلصني ولا لا. مهم بمجرد بأنني عطيتو le produit, alors c'est imposable. Marchandises payées d'avance non encore livrées à la fin de l'exercice. Si تخلصني mais مازال ما عطيتوش le produit. Alors شنو قلنا ما عطيتوش c'est pas imposable. C'est à déduire. Travaux réalisés, factures non encore établies. Les travaux sont réalisés. Alors عطيت le client les travaux mais la facture مازال ما درتهاش. peu importe la facture واش دارت سي تخلصني ولا لا, المهم بمجرد بانني عطيتو لي travaux اذا راه لا شارج الى امبو لو برودوي الى امبوزابل. باش نشرح لكم اكثر هاد لابارتي علاش كنقولوا بانه عطيتو خاصني نكونطابيليزيها, لاني انا خرجتها من ستوك ديالي. انا لو ستوك دو برودوي ديالي خرجت منه ديك لي بارتي اللي عطيتها لو كليون. فاش كنخرج من ستوك ديالي خاصني نكومبونسيها بواحد البرودوي ولا واحد لا شارج. متفقين؟ فاش كنكون انا اونكيسيت لو مونطون ومازال ما خرجت السلعه مازال عندي في ستوك, الوغ ما كنكونستاتيش لو برودوي ولا لا شارج, كتكون ديجا كونستاتي بون فارياسيون دو ستوك. الحاجه الثانيه هي لي سوبفونسيون. شنو هي سوبفونسيون؟ سوبفونسيون هو واحد لابارتي كتعطيها لا سوسيتي مير ولا كتعطيها للدوله لي فيليال. هاد السوبفونسيون هي واحد المساعده ماليه ياك اللي الهدف ديالها يا اما باش تعاون الشركه ولا
تعاون الشركة في l'exploitation ديالها ولا تعاونها باش تشري واحد لي موبيليزاسيون. Alors, شنو كيقول لك le texte de loi كيقول لك sont imposables les subventions et dons reçus de l'État, des collectivités locales ou des tiers sont rapportés à l'exercice duquel ont été perçus. Toutefois, s'il s'agit de subventions d'investissement, la société peut le répartir sur la durée d'amortissement. يعني انت فاش كتشد une subvention خاصك تكونستاتيها في l'exercice اللي خديتيها فيها. قال لك toutefois بانه الا خديتي une subvention d'investissement تقدر، وكنأكد على كلمة تقدر، يعني الا بغيتي تغيبارتيها على لا durée de vie لا durée de l'amortissement ديال لي موبيليزاسيون مزيان، ما بغيتي تدخلها كامله في العام حتى هي مزيانه. نشوفوا دي زيكزامبل. subvention d'exploitation reçue. La société شدات واحد subvention d'investissement دخلتها في l'exercice alors c'est imposable. Promesse d'une subvention d'équilibre. Alors la société خدات une promesse d'une subvention d'équilibre. شنو قلنا بان la société خصك تكون شدات la subvention. Il a une promesse alors c'est pas un produit. Le produit فاش كنشد انا la subvention. Alors c'est un produit non imposable à la partie de la promesse. C'est une promesse non imposable. Subvention d'investissement comptabilisée pour la totalité du montant reçu. Je dis la subvention d'investissement pour comptabiliser pour la totalité du montant reçu. شنو قلنا هنايا peut la répartir كما تقدر ne pas répartir. Alors شنو هي la totalité دخلتها في l'exercice, la totalité est imposable. Alors l'autre هي la fraction de la subvention d'investissement correspondant à l'amortissement du bien subventionné. La société هنا قررت بأنها تغيبارتي هاد subvention les plusieurs exercices selon l'amortissement ديال les mobilisations. Alors هاد la fraction elle est imposable. Alors les produits de participation. Alors le texte de loi شنو كيقول لك بأنه les produits de participation bénéficient d'un abattement de 100% sur les produits des actions, part sociale et revenus assimilés, à condition de fournir à la société distributrice ou à l'établissement bancaire délégué une attestation de propriété des titres comportant le numéro de leur identifiant à l'impôt sur les sociétés. شنو قلنا بأنه هاد les dividendes ils subissent une retenue à la source ديال 15% libératoire. Alors 15% libératoire فاش كتخلصها صافي ما كتبقاش تهضر عليها من بعد. alors فاش كتدخلها في لا باز امبوزابل كتحيدها علاش لانه ديجا خلصتي عليها l'impôt. alors les dividendes perçus ce sont des produits de participation et bénéficient d'un abattement de 100%. alors c'est pas imposable. les bonus de liquidation perçus نفس الحاجه c'est une partie ديال le capital, c'est un revenu assimilé, alors c'est bénéficier d'un abattement de 100%. Amortissement du capital, c'est la même chose, c'est un produit de participation. Là, c'est une partie du capital, alors c'est bénéficier d'un abattement de 100%. الحاجة الأخرى من بعد عندنا les jetons de présence perçus. إلا هضرنا على les jetons de présence versés, c'est une rémunération accordée les administrateurs suite à leur présence dans le conseil d'administration ou l'assemblée générale. Les jetons de présence فاش كيكونوا charges كيكونوا déductibles وفاش كيكونوا produits كيكونوا imposables. De même pour les tantièmes spéciaux perçus. Les tantièmes spéciaux حتى هما نفس الشيء. Les administrateurs كيقوموا بواحد le service من أجل la société. le service que ce soit le service فيه فائدة la société, alors les tantièmes spéciaux que ce soit charges qui sont déductibles ou les produits qui sont imposables. Les gains latents هما les écarts de conversion passifs. alors les écarts de conversion passifs هو انا فاش كنربح سويت لواحد لو كونفرسيون. يعني اورو كان كيساوي 10 دراهم فاش شريت باورو كيساوي 10 دراهم، فاش جيت نخلص الفورنيسور لقيت اورو كيساوي غير 9 دراهم، يعني انا غادي نخلص الفورنيسور قل، يعني انا غادي نربح. هذا كيتسمى غان دو شونج. باغ كونطخ فاش كنوصل انا لو 31 12 جو كونستات تيوريكمون واحد لو غان لاتون، يعني مازال ما خلصتش الفورنيسور ولو طو هبط، كنكونستاتي ان écart de conversion passif. هاد l'écart de conversion passif c'est un élément اللي كتكونستاطا في لو بيلون، ما كيتكونستاتاش في لي برودوي ولا لي شارج. alors
وما عندناش اون بروفيزيون ولا كالكو شوز اللي كاينه في لي برودوي ولا لي شارج. الوغ شنو كندير؟ كنهزها اكسترا كونطابلومون كنكونطابيليزيها à travers une réintégration. نعطيو exemple. La société a constaté un écart de conversion passif de 10 000 dirhams en N. En N-1, l'écart de conversion passif était de 4 000. Alors la société العام اللي فات constatat 4 000 ياك، وهذا العام في الكونطا عندها 10 000. Alors les écarts de conversion passifs correspondent à des produits non comptabilisés par la société par principe de prudence. Alors solution 1. الحاجة الأولى شنو هي بأنه je dois réintégrer 10,000 et déduire 4,000. علاش؟ لأنه les comptes de bilan ils sont cumulatifs. شنو هي cumulatif؟ يعني 4,000 اللي كانت عندي هذا العام زادت عليها 6,000 في البيلون باش ولات عندي 10,000. يعني 4,000 راه باقا، سوف كو 4,000 دخلتها في لي برودوي العام اللي فات. بويسكو دخلتها في لي برودوي العام اللي فات ما خصنيش ندخلها عاوتاني في هذا العام. يعني شنو خصني ندير؟ الا دخلت 10,000 خصني نقص 4,000. جو réintègre 10,000 و جو déduis 4,000. ولا جو réintègre la différence، c'est-à-dire بانني كندخل غير ديك لابارتي اللي تزادت هذا العام اللي هي 6,000. الوغ من بعد عندنا البريم داسيورونس في او بروفيت دو لا سوسيتي. نوت سيركولار كتقول لك بانه لي سوم اونكاسي اون كا دو ديسي دو لاسوسيي، واحد السيد مات وكنا مخلصين عليه اون اسيورونس في، ou en fin de contrat constitue un profit imposable sous déduction des primes versées. الا بقيتو عاقلين كنا قلنا بانه لي بريم فاش كنخلصوهم ديال لاسيورونس في او بروفيت دو لا سوسيتي نو سون با ديدكتيبل. الدوله شنو كتقول لك؟ كتقول لك الوغ فاش كتشد الفلوس ياك الي امبوزابل، هذا ماشي عدل. ميمكنش ليا انا فاش كتنخلص الفلوس الدوله كتقول لي اني با ديدكتيبل كتدخلهم في لاباز امبوزابل، وفاش نشد الفلوس كتقول لك الي امبوزابل ياك. داكشي علاش شنو كتقول لك الدوله؟ كتقول لك بانه فوالا ils sont déductibles ils sont imposables، مي عندك الحق تنقص منهم من لا بارتي امبوزابل هذيك لا بارتي ديال لي بريم اللي خلصتي. نعطيو اكزومبل باش نفهمو. La société a reçu une indemnité d'assurance vie pour un montant de 100,000 dirhams. Alors, la société شدات واحد الفلوس ديال 100,000 dirhams. واحد السيد كانت خلصت عليه لاسيورونس مات وشدات لا سوسيتي 100,000 dirhams. هي كانت خلصت عليه في التوتال 60,000 درهم. Alors شنو كنديرو؟ L'indemnité est comptabilisée par la société. La partie imposable correspond à la différence entre l'indemnité et la somme des primes versées. Traitement fiscal, déduire 60,000. شنو كندير؟ Alors 100,000 il est déjà comptabilisé في les produits. اشنو كندير؟ كنمشي كنقص 60,000 كندير ليها ديدكسيون باش كتبقى ليا في لي برودوي غير 40,000 اللي هي لا ديفيرونس. Alors après عندنا les intérêts provenant de placements à revenus fixes. Alors شنو هما هاد لي placements à revenus fixes؟ انا كيكون عندي الفلوس كنمشي كنحطهم في البنكه باغ اكزومبل كنبلوكيهم. فاش كنبلوكيهم كيبقى يتجينيري ليا ان ريفوني فيكس، يعني كيكون عندي واحد لو طو دانتيري. هاد لي زانتيري provenant de placements à revenus fixes doivent être incorporés dans les produits financiers par leur valeur brute. ياك. الوغ شنو كنقولوا بانه هاد لي زانتيري خصهم يكونوا داخلين عندي في لي برودوي بلا فالور بروت. ولكن عندي واحد المشكل هو بانه هاد لي زانتيري هادو subissent une retenue à la source de 20% non libératoire à l'IS et considéré comme un crédit d'impôt imputable sur l'IS. نشرح لكم هاد بان البنكه قبل ما كتفيرسي ليا هاد لي زانتيري كتقطع ليا منهم 20% ياك. سوف كو هاد 20% ان با ليبيراتوار، سيتادير بانه واخا تقطع لي داك 20% خصني نديكلاري لو مونطون توتال في الياس. وفاش نحسب الياس هاد لابارتي ديال الكريدي دامبو نقص من هذاك المونطون اللي خلصتو انا قطعتو ليا البنك. نديرو اكزومبل انتيغي ليكزومبل الاول هو انتيغي بروت دان كونت بلوكي. الوغ هاد لانتيغي سي بروت وحنا شنو قلنا؟ خاص يكونوا داخلين بلا فالور بروت. الوغ الا كانت داخله بلا فالور بروت سي امبوزابل، ما كاين حتى شي مشكل، ما كندير حتى شي حاجه. Par contre, il قالوا لي بأنه comptabilisina l'intérêt net sur compte à terme pour un montant de 10,000 dirhams. Alors comptabiliser le montant net يعني ديجا تحيدات منه ديك لا retenue à la source ديال 20%. خاصني نحسب شحال هو المونطون brut. On commence par calculer le montant brut. Alors شنو لا فورمول هي هذه ما نديروش عليها. توجور شنو كدير بويسكو حنا عارفين بأن لو طو هو 20%، توجور كنشدو داك المونطون ديال l'intérêt net كنقسموه على 0.8 اللي هي 1 ناقص 20% كتعطيني 12500.
الوغ لو مونطون ا ريانتيغري كنشد انا قلنا خصنا ندخلو بلا فالور بروت، كنشد انا 12500 اللي هي المونطون بروت، كنقص منه المونطون نت، 12500 ناقص 10000 كتعطيني 2500. الوغ هاد 2500 كنريانتيغريها، ولكن كنقيدها في الجنب، كنقول بانه جو دوا لا ريكوبيري من لياس. 2500 constitue un crédit d'impôt à déduire du montant de l'IS. حتى لهنا كيكونوا سالينا الشرح ديال الدرس ديال الياس لا بارتي ديال لا باز امبوزابل. الوغ الا بغيتي تعرف واش فهمتي مزيان ولا لا، كنصحك بانك تدخل لا بارتي كيسام في السيت ديالنا prepagestion.club، غنخلي لكم الرابط ديال السيت في الديسكريبسيون. دخل لا بارتي كيسام هنايا، ودخل هنايا كيسام باز امبوزابل، وهنايا عندنا واحد الكويز سيتادير دي كيسيون ريبونس. دخل ليه غتلقى plusieurs situation وشوف واش غدير réintégrer déduire rien signaler. يعني عندنا هنايا 70 سؤال، الا جاوبتي عليها كامله صحيحه عرف راسك بانك راك فهمتي مزيان الدرس ديال لامبو سور لي سوسيتي.